បាទអញ្ញាតគបជួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ចិត្តទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆាណែលខ្មែរយូដេលីដេតហើយបាទសូមលើកនៅអត្ថបទដ៏ស្រង់ខ្លីៗមួយចំនួនមកជម្រាបជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលបទទី1រុនធត់ណាស់ទូកមួយគ្រឿងនៅប្រទេសនីជេរីយ៉ាដឹកមនុស្សលើសចំនួនរហូតដល់ក្រឡាប់ចូលទន្លេសង្ស័យមនុស្សមួយរយនាក់បានបាត់បង់ជីវិត ព្រៃបាត់នេះគឺតើតើនឹងករណីហេតុការកើតឡើងនៅឯប្រទេសគេនោះទេគឺនៅប្រទេសនីសេរីយ៉ាបាទមិនដឹងថាឆ្លងធ្វើដំណើរទៅណាឯនោះទេបាទទឹកមនុស្សលើសចំណុះបណ្ដាលឲ្យលិចទូកបាទត្រូវបានគេសន្និដ្ឋានថាបាទស្លាប់មនុស្សមួយរយនាក់ឯនោះបាទគាត់ថាច្រើនមែនតើអញ្ចឹងព្រៃមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតទៅតទៅទូកមួយនៅប្រទេសនីសេរីយ៉ាបានដឹកមនុស្សសរុបបានក្រឡាប់លេខចូលទន្លេនីកើ បានបដាលឲ្យមនុស្សប្រមាណជាង100នាក់កំពុងបាត់ខ្លួននិងមានការភ័យខ្លាចថាបានស្លាប់ដោយជនរងគ្រោះភ័យច្រើនជាមនុស្សស្រីនិងក្មេងៗកាលពីថ្ងៃទី3ខែតុលាឆ្នាំ2022កន្លងទៅភ្នាក់ងារគ្រប់គ្រងគ្រោះមហន្តរាយប្រចាំរដ្ឋនីកើនៃប្រទេសនីសេរីយ៉ាបានដឹងថាមានទូកមួយគ្រឿងបានជួបគ្រោះថ្នាក់ក្រឡាប់ចូលទឹកទន្លេនីកើគណៈមនុស្សចំនួន300នាក់បានត្រឡប់មកពីពិធីបុណ្យសាសនាមូស្លីមវិញតាមការដឹងជាធម្មតា ធម្មតាទូកដឹកអ្នកដំណើរអាចទឹកមនុស្សត្រឹមតែ100នាក់តែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែនៅថ្ងៃកើតហេតុនៃថ្ងៃទី1ខែតុលាទូកបានដាក់មនុស្សលើសចំនួន ក្រុមអ្នកជួយសង្គ្រោះបានជួយមនុស្សចំនួន156នាក់តែនៅជាង100នាក់ទៀតកំពុងបាត់ខ្លួននៅឡើយក្រុមសង្គ្រោះបារម្ភថាជនរងគ្រោះដែលបានបាត់ខ្លួនទាំងអស់នោះមិនអាចនៅមានជីវិតនោះទេព្រោះគិតថាមកដល់ពេលនេះគេរកឃើញសាកសពមនុស្សដល់មួយនាក់ទៅហើយបាទប្រិមិត្តនេះគេតើតើនឹងករណីហេតុការដល់គួរអរន្ធត់នៅឯប្រទេសនីសេរីយ៉ាដែល លេខទូកបាទបដាលឲ្យបាត់ខ្លួនមនុស្សបាទជើងបរិយនេះអណោះបាទច្រើនមែនតើអគុណប្រិមិត្តជួយបញ្ចប់នៅអត្ថបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្ថបទមួយទៀតតារាចម្រៀងមេសុកសាភីជ្រើសយកឈុតសម្លៀកបំពាក់និងម៉ូដសក់បែបខ្មែរយ៉ាងស្រស់ស្អាតនៅក្នុងកម្មវិធីមួយនៃទីក្រុងសានហ្វ្រាន់ស៊ីស្កូមានការចាប់អារម្មណ៍និងលន់មាត់ទៅសារពីសំណាក់អ្នកគាំទ្រ ក្រៃបានឃើញឈុតសម្លៀកបំពាក់ដ៏ស្រស់ស្អាតរបស់តារាចម្រៀងសម្លេងផ្អែមអ្នកនាងមីសុកសាភីនៅក្នុងកម្មវិធីកម្បូឌៀដេកាលពីពេលថ្មីៗនេះនៅទីក្រុងសានហ្វ្រាន់ស៊ីស្កូសហរដ្ឋអាមេរិកមីសុកសាភីជាសិល្បករនីមួយរូបក្នុងចំណោមតារាប្រុសស្រីជាច្រើនដែលមានឱកាសចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីកម្បូឌៀដេដែលជាព្រឹត្តិការណ៍ដ៏អស្ចារ្យមួយសម្រាប់បងប្អូនខ្មែរនៅទូទាំងពិភពលោក ដើម្បីចូលរួមចែករំលែកនិងលើកកម្ពស់វប្បធម៌តន្ត្រីនិងម្ហូបខ្មែរដើម្បីឲ្យពិភពលោកបានស្គាល់បន្ថែមទៀតក្រៅពីបង្ហើបនៅបទចម្រៀងពីរោះៗតារាចម្រៀងមានសោកសៅភីបាននាំនៅឈុតចម្រៀងបំពាក់និងម៉ូដសក់ដ៏ស្រស់ស្អាតដែលបង្ហាញនៅវប្បធម៌របស់ប្រទេសកម្ពុជាដែលកាន់តែធ្វើឲ្យពិភពលោកកោតសរសើរនៅវប្បធម៌ដ៏ចំណាស់និងដ៏ផូរផង់របស់ខ្មែរមិនតែប៉ុណ្ណោះមានសោកសៅភី ក៏ដូចជាស្វាមីបានពាក់នៅសម្លៀកបំពាក់ដែលភ្ជាប់នៅរូបភាពរបស់អធិរាជសម្លេងមាសលោកតាសុនស៊ីសមុទ្រនិងលោកយាយរស់សេរីសុធាផងដែរបើតាមការលើកឡើងរបស់សិល្បករសិល្បករនីដែលមានវត្តមាននៅក្នុងកម្មវិធីនេះសុទ្ធតែបានលើកឡើងថាទទួលបានការគាំទ្រពីពុកម៉ែបងប្អូនដែលរស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកជាច្រើនកកទាំងនេះហើយដែលធ្វើឲ្យសិល្បករសិល្បករនីទាំងអស់ មានអារម្មណ៍រំភើបនិងមានមោទនភាពជាខ្លាំងគួរដឹងផងដែរថាកម្បូឌាដេបានរៀបចំឡើងការពីថ្ងៃទី28កន្លងទៅនៅទីក្រុងសានហ្វ្រាន់ស៊ីស្កូសហរដ្ឋអាមេរិកដែលមានការចូលរួមពីសំណាក់តារាចម្រៀងប្រុសស្រីជាច្រើនរូបដែលមានដូចជាអ្នកនាងមេសុកសាភីបានមនីលៈចំរើនសុភ័ក្រលោកខេមរៈស្រីមុននិងលោកវណ្ណថាន់ជាដើមបាទប្រិមត្តនេះគឺតើតើនឹងការចាប់អារម្មណ៍ទៅនឹងតារាចម្រៀងអ្នកនាងមេសុកសាភី បានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីបាទនៅឯសានហ្វ្រាន់ស៊ីស្កូសហរដ្ឋអាមេរិកបានបង្ហាញនៅវប្បធម៌របស់ខ្មែរពិតជាគួរឲ្យឆ្ងាចឆ្សាអរគុណប្រិមិត្តសូមបញ្ចប់នៅអត្ថបទទាំងពីរនេះ
ngàn cụ bệnh chúa bệnh mật nẹ sẽ đạp chết thì mệt thấy và xùm và cùng một căn chân nọ không ai nhiều để lý đến hãy và xùm lực nơi ạ tập bọt đỡ sẵn rằng và khai khai mùi chùm đuôn bộ chùm đẹp chôn đó bệnh mật nẹ sẽ đạp đại ạ tập bọt tình mối bắt đá khơi xa xóc bỏ rõ bỏ rõ tên mà nẹ thế là bì lơ ạ kê khổng đô sẽ là tên ạ krat cai và bệnh mật này kê tệ tơ nâng cạn này hẹt cạp nhạc bá đại ạ bắt đá khơi và xa xóc bỏ rõ bỏ rõ tên và mình đang thả chân chết ở vậy hát ấy bạn chỉ thật lạc bì lờ khổng đố và sẽ lập tên ạc cạt cái bậc đi vâng coi mình cạp nhạc vào đó bà chỉ bà rõt nâng xe mặt thật kết và cho trụt bình đất phòng tài và chân bình bật dường mặt tạm tàn dùng ạch đổi toàn tới nông bình sắp chân chết bà rực tên mà nẹ các bạn kỳ bà tạc hướng sẽ lập tên ạc cạt cái xong xay lột bì lờ ạc kia khổng đố thật lạc cho nực nông bạc rửa vên hàng môi cân lãnh vẫn đào ai bày cơ bà hát cá nít bàn cát láng cá bì bà lê mong đập mũi nâng xài sắp nít tình dục rít ngay tìm bà phì bà buôn khai cả nhà cho nàm bì bòn bì bún nơi ạ kia không đồ mùi cân lây ta bà phốc bì xoàn đề sốc đà dìm cám nơi tì nốt bà nạch đăng tha môn bê cát hát rù quát bàn ảnh của dìm nơi hàng khẳng lớ lúc đó mong cát hát khẳng lớ có xa rạp tay lưu xâm đền thật lạc bốc khi nạ nốt rù quát có miên cá xoàn say có bàn bạc lưng đà từ rục mớ có sắp tay và tay khơi bà rõ chân chết bà rõ tê rụt nút miễn tập hiếp ạc rạt cài bài cơ bà hồ chiếm mình đang thả sạch lạp rửa rùa nụ tế hai cọc bàn dây cá chôn đào xe mặt ở cách một lịch thán nâng rõ chân xa mối ở rộng bà mình tì bè tổ xí ai mốc bình nất tại trong cụ bếp bàn mốc đó có bình nất khơi thả chân đường rùa bàn đạch cho sạch lạp mặt tầng hơi cả rõ nê đi phong đá bàn tịch rõi mốc cầm lăng xe mặt ở cách thuốc ca hôn bọt xài nợ tì tăng cát hát nâng bàn tạ tương từ phần này chùm nên xin ông cả đặt thang được cổ bà định này phương tính ở một bình đất xóa cỡ đồ chế tỷ tàng cạt hẹt xong mặt cách mình toàn ách bình chạy bàn thá chân rung cruz lập đòi xa lột bì lờ ạ kế tròn tỷ bà mạng hữu tế rưu có chế cả đặt này xênh ở bật bật cọt nửa lai đặt phần này trong liên cùng phùng thuở cả xa rai triều xóa chân rung cruz trợ bàn đặt dược tờ tầm cò tốt rung chăm tẹ tôn sạch nhết một tờ tú dược tờ thuở bón tàm bật bệnh này bà rành mật khường thà xóa chân chết bỏ ra tên nụ tê mình toàn đang tạ dân nhàn thả chung hộ ấy và chân chết ở vầy mà bái chê lạp tàng ạc rạt cái xong xay lột bì lờ ạc kia khổng đồ ạ con bình bật xô bình chọp nơi ạc bạc ní hà dư mà tạm đàn nơi ạc bạc mùi tiết rốt đớp chung bình đi chê đớp đã tùm ní đòi chung mùi tình cháu nâng chung nguồn cận đà đã tùm lẹ đùm lại cả sĩ co khó mái giang chạ đào tha mình mang chiến lược đồng bồn tê đại chỉ rì rì đi chơi cái đất tăng tại bên tranh xa chạy rùm lê nở rừng ra một chùm đuôn khăn ông xung cúng đã thuê ai nạ con trô miền ca bình chất trong bộ đầm và tế rồi bỏ lốt phòng tay chẳng nát mệt mệt đi hạ bằng hai nơi ca chơi chắp trong lúc cả sự có máy cao khơi nơi tầm vơi chùm môn tình trấu nâng chùm môn tùm lẹt đồng lấy cả sự phòa máy nâng lúc lúc đi chơi cái đất có bàn bằng hóa xâm đáy giang chạy đáo đắp hai vật chia xì chùm rứ tay mặt đòn phía tích nét nạ xa lập bạc đài biên ca chạp rõm trong phù rừng ra xung cung chiết có đôi chiếc bằng chanh tù xa nạ chòm chòm được nông bạc đàn trong cung bọn ta trong phù đi chạy đập hạ miền phép khá hán bố cư lúc bỏ xong đầy dàng một số chế tràn lớp tràn xa bọc hai tù dàng thamay thamay nít đi chạy đập bàn điệp rọp thá nhóm xôm đã tùm lý đòi vốn vô bố ạ chmuôn đại tỉnh cháu nâng chmuôn con đá đã tùm lẹ đâm lây cả xe phò khmai xông ai hát băng ở rõ trọp xâm bắc đã ruột bàn bị phép đại cổ hai các bàn chân xa rồi bảo đi chạy khi đắp bàn thuê ở nhà lý bàn tàn dân cố mùi chùm nuốn nguyên ca bình chất hai rộng phần thá biết xong đây rồi bảo đi chạy khi đắp rụt nít xa xếp nơi khăn ông rốt đầu chùm bàn đi tư mình sau miên kê chùm một bò xùm lê đôi ca bị phần màn chân nằm môn cái đấy nơi kê xong kết khơi đi chạy khi đắp nơi tay từ tu bàn ca sở lãnh bì mà hạ chốn vì sao rõ bề lực bằng chân tù xuân nạc bài chạc đọc đọc một đón nơi khăn ông bắt đàn chân cung. Nông lúc còn miền ca lòn mọt tờ xáo vì chân tết nâng phép khá hàn đại hiện dị chóm chóm rồi bắt đi chơi đập chứ xa tiền rạc nạc tham tiết phong. Bật bệnh mật này kì tệ tượng nâng đi chơi đập khởi thà bàn đạc bằng đá xá bộ chung mùn đại tùm lẹ đầm lây cả sự phò khả mai đại tùm lẹ đầm lây cả sự phò rồi bắt cả sự khó khả mai dớ ôi nơi cho thao và đã chia tổng vơ đồ mình cua cọ bấy đã gọt khót khom và phần lất đắm đồ ba chia một đồng lẹ đồng lầy nề bạm đi ta ơi rung phân ở vầy tư trong lúc đá có miên mà hạ chân chạy ra miên ca con trố đó đi chạy rụt ní
đã hiện bình chân tốt sản nạc và chọn chọn. Ở con bình mật xuống bình chọc này, anh thật quả thằng bình này, mẹ trái.